Salam budaya. Yang kami hormati Bapak Penewu Kapanewon Pakem, Bapak Rahmat Harinawan SOS MSI. Yang kami hormati Bapak Kepala Dinas Kebudayaan dan Kebudayaan Kabupaten Sleman, yang pada pagi hari ini diwakili oleh Bapak Kepala Bidang Adat Tradisi Lembaga Budaya dan Seni, Bapak Ignatius Eko Varianto SSNME. Yang kami hormati Bapak Prof. Dr. Suwarno Fregotikto dan DRS Budi Nugroho selaku narasumber pada pagi hari ini, dan para hadirin yang berbahagia. Sebelum acara dimulai, marilah kita berdoa sejenak agar kegiatan kita pada pagi hari ini dapat berjalan dengan lancar. Berdoa dimulai. Cukup. Acara berikutnya ialah sambutan pertama dari Bapak Penewu Kapanewon Pakem kepada Bapak Rahmat Harinawan SOS MSI. Disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Salam budaya. Yang terhormat Bapak Profesor Suwarno dan Bapak Budi selaku narasumber pada kegiatan Sarasehan Seni dan Budaya pada pagi hari ini. Yang kami hormati Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Sleman, yang dalam kesempatan ini diwakili oleh Mas Ferry beserta jajaran. Yang kami hormati Pak Kami Tuwo yang mewakili Pak Lurah dan Kapanewon Pakem. Yang kami hormati Bapak Ibu, para seniman, seniwati, pelaku budaya se-Kapanewon Pakem, serta seluruh hadirin yang berbahagia. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Puji dan syukur terlebih dahulu marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Esa, yang masih memberikan kesempatan kepada kita semua, sehingga pada pagi hari ini kita masih dapat bertemu di rumah yang Wonogiri. Kebetulan punya Pak Lurah Pakem Binangun ini dalam keadaan sehat walafiat. Bapak Ibu sekalian yang kami hormati, yang pertama kami mengucapkan selamat siang, selamat datang. Beriring ucapan terima kasih yang tiada terhingga karena telah berkenan hadir memenuhi undangan. Sebetulnya undangan dari Dinas Kebudayaan, tetapi kami teruskan kepada Bapak Ibu sekalian, dan kita bertemu pada siang hari ini dalam acara Sarasehan Seni Budaya. Bapak Ibu sekalian, sebenarnya menurut saya Pak Prof sama Pak Budi, saya matur ini agak minder sebenarnya, karena terkait dengan seni dan budaya para tamu yang diundang ini lebih paham, sedangkan saya orang baru yang mau masuk di bidang seni, artinya baru mengetahui sedikit demi sedikit, sehingga kesempatan siang hari ini kesempatan yang baik bagi saya juga untuk belajar nanti terkait dengan seni dan budaya yang terutama diampu oleh Pak Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Sleman. Selanjutnya sebelum kami serahkan kepada narasumber nanti, kami informasikan kepada teman-teman pelaku seni dan budaya di Kapanewon Pakem. Ini kami informasikan sebuah pengumuman dari Dinas Kebudayaan Kabupaten Sleman. Barangkali sudah ada yang mengetahui lewat website, tetapi apabila ada yang belum, perlu kami informasikan bahwa dalam rangka kegiatan penghargaan seniman dan budayawan atau Anugerah Kebudayaan tahun 2022, Dinas Kebudayaan Kabupaten Sleman memberikan kesempatan kepada warga masyarakat untuk mengikuti penjaringan bakal calon penerima anugerah kebudayaan dengan kategori
1. Pelestari dan atau pelaku adat tradisi. 2. Pelestari dan atau pelaku warisan budaya dan cagar budaya. Ketiga, pelestari dan atau pelaku seni. Keempat, kreator. 5, budayawan. Dan keenam, anak berprestasi di bidang kebudayaan. Jadi monggo kesempatan ini bisa diambil oleh Bapak Ibu, teman-teman seniman, budayawan yang ada di Kapanewon Pakem. Nanti sekiranya memenuhi kriteria yang diumumkan menika, saged menghubungi Mas Deki lewat WA maupun Mbak Asti, atau nanti ada di Kapanewon Pakem bisa mendapatkan informasi ini. Jadi Bapak Ibu sekalian kami hormati, kiranya demikian nun sewu pengantar dari kami sedikit, karena kami nanti juga ingin belajar mengetahui tentang seni dan budaya lewat sarasehan ini, sehingga ketika kami sowan ke kelompok budaya, kelompok seni di Padukuhan se-Kapanewon Pakem ini bisa nyambung Pak Prof. Jadi tidak hanya datang nonton, tapi paling tidak bisa ikut bergabung dalam berkegiatan. Saya kira demikian, ada kekurangan dan kekhilafan kami mohon maaf. Kami akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makasih. Tanya Bapak Kapanewon Pakem. Sambutan dari Bapak Kepala Bidang Adat Tradisi Lembaga Budaya dan Seni kepada Bapak Ignatius Eko Varianto SSNMI, disilakan. Nggih, matur nuwun Mas Diki. Saderengipun Bapak-bapak ingkang nembe rawuh, monggo katuran mlebet tasih wonten kathah papan. Repot-repot Pak Lurah. Kalian saya boten ngomong. Monggo Pak. Saiki mawon ingkang dereng mlebet monggo. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan, kasarasan, kabagian sewilasane Gusti mugi tansah kajelet mboten kula panjenengan sami. Ingkang kula hormati Pak Penewu Pakem lan sajajaranipun Bapak Lurah sakukuban Kapanewon Pakem utawi ingkang makili Pak Profesor Warno, narasumber ugi Pak Businugo, dan sewu newangaken Pak Kulo Ferry. Kawan sampun nate sampun biasa. Nggih. Lajeng Bapak Ibu sekalian utawi kanca seniman, pelestari budaya, ada tradisi, kelembagaan dan seni ingkang tansah kula tresnani lan kula banggaken. Monggo kita tansah munjalan puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang murben dumadi Allah Subhanahu wa taala. Awit dumugi titi wanci menika kita tansah kaparingan kabagyan kamulyan kesehatan jangkep tuwal saking Covid. Dumugi sak mangke mboten wonten Covid malih. Amin. Enggo saged rawuh nuhuni undangan utawi srasedan ingkang sampun dipun aturaken saya menika saking dinas utawi dipun terusaken saking Kapanewon. Bapak Ibu kang kula hormati, kaping sepisan kawin salajengipun kula nyuwunaken pamit Bapak Kepala Dinas. Katosipun dinten menika badhe rawuh piyambak nanging amargi menika tasih menapa persiapan kagem Porda Peparda menika nembe kenceng sanget awit niatipun hat-trick juara umum kang kaping 3 nyuwun pangestunipun Bapak Ibu sekalian sebatas mangke tetep sasap lan juara umum malih.
Pramila kula sak kanca kula Pak Kasih Adat kaliyan rencang-rencang dokumentasi ingkang dipun utus ngawal utawi monitoring wontenipun kegiatan wonten siang enjang dumugi siang mangke. Salajengipun Bapak Ibu sekalian, kegiatan menika kegiatan ingkang dipun danai ngagem kegiatan dana keistimewaan wetah. Pramila sumangga Bapak Ibu sekalian menika dipun manfaataken kagem ajang silaturahim ugi ajang sami-sami ngangsu kawruh. Saya menika saking narasumber ugi saking kanca-kanca seniman budayawan ingkang wonten wilayah Kapanewon Pakem. Nah, pramila mangke angkaipun Kapanewon utawi kecamatan sebagai pusat kebudayaan menika badhe tercapai, badhe napa kecepeng menawi menika dipun sengkuyung sedaya lapisan masyarakat kanthi tekad gemblengaken babagan seni budaya ugi ada tradisi. Nah, menika mangke wonten Pak Budi Nugroho ingkang kala wau kula satosipun sampun dangu dipun menapa cecala awit menika separingipun Pak Pur nggih Pak. Ini lho. Lah niku ingkang rumiyin menapa ngrembak babagan rintisan desa budaya. Pramila mangke monggo sawetahipun menawi badhe ngulik utawi menapa langkung pono babagan menika sinaosa jatosipun konsep menika mangke kedah dipun gemblengaken malih Pak Budi. Nggih. Awit saya mboten wonten ingkang ngesuwi menika mangke teng selebar. Pramila Pak Budi Nugroho benjang dados paringipun dinas babagan konsep menika awet rintisan desa budaya menika jatosipun rikala semanten wonten 3 tataran nggih Pak. Tumbuh kembang lajeng majeng. Nah, menawi sampun maju menika menapa dados tanggung jawabipun kabupaten utawi Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayaan Kabupaten Sleman ngajengaken wonten tataran provinsi. Menawi mangke wonten tataran Kundo Kabudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta menika sampun mlebet wonten ing desa budaya menika mangke dados wewenangipun Daerah Istimewa Yogyakarta. Nah, pramila kanthi mekaten sumangga mangke Bapak Ibu sekalian wekdal menika dipun manfaataken kanthi sae. Terus mangke mboten wonten malih ngaten Pak. Biasanipun dana istimewa piye to tekan ngendi to? Ora ana tekan masyarakat ora dan seterusnya. Nah, mangke pramila menika salah setunggaling wujud implementasi bahwa dana keistimewaan itu memang dimanfaatkan sebesar-besarnya atau sepenuhnya untuk masyarakat di daerah istimewa Yogyakarta. Mliginipun wonten Kapanewon Pakem lan sak kukupanipun. Kula kinten mangkaten Bapak Ibu sekalian minangka atos saking Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayaan Kabupaten Sleman mangke sumangga Bapak narasumber saya menika Prof Wano kalian Pak Budi Nugroho anggenipun badhe maparaken wontenipun babagan seni budaya. Matur nuwun wonten kirang langkungipun kula minangka pribadi ugi binyasan nyuwun kuning pangersani. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Terima kasih kepada Bapak Ignatius Eko Ferianto SSNMP atas sambutannya. Acara berikutnya ialah penyampaian materi, kemudian dilanjutkan dengan sesi tanya jawab. Kepada Pak narasumber, yang pertama Bapak Budi Nugroho, disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada satu hal yang penting ketika kita membina seni budaya, kita itu
di negara Republik Kesatuan RI dilindungi, hukumnya jelas, mengembangkan bina itu ada undang-undangnya, jadi Bapak Ibu jangan khawatir. Ini kebiasaannya sama wonten ya Pak yo. Kemudian yang kedua, kita kan di Jawa ya, jadi saya ingin menekankan pada kalau mengembangkan itu jangan lupa ruh manusia Jawa. Nah, saya gayet kalian ini visi misi dinas kebudayaan ini macam apa? Bisa Pak? Apa Pak? Martabat dan kemuliaan manusia. Kemuliaan manusia. Nah, ini kalau resipun wonten intinya pun naik manusia apa Jawa ini kok wonten rasa pangros. Tapi kinten-kinten mawon naik kita nggawe urusan kebudayaan, unsur-unsur budaya seperti seneng dengki, seneng ini gados ning mboten romo mantep ning ngantos batas. Itu mila saya update lagi perkara ini. Nah, terus menapa ingkang penting no? Kita harus pelandasi dengan manusia Jawa. Identitas manusia Jawa. Menapa? Undranipun rasa pangrasa. Ingkang sepisan menika subuh sita. Mungkin mau pilih Pak Warno nggih ngendika amargi menapa? Gayut kalian apa rencana ngangge menapa ipo-ipo utawi meningkatkan mengembangkan itu harus menggunakan satu hal itu subuh sita. Karena itu hilang itu enggak ada, tanda-tanda manusia Jawa itu enggak kelihatan. Penjabaran pun sangat banyak. Kaping kali pikiran becik, positive thinking Inggris itu. Terus perkawis apa saja kalau didasari positive thinking, nó betul dados rame. Kono wis penerangan. Ini kok iku kudu ngene. Ya piye karep kan betul dados rame. Nah, leluhur kita rumiyin, kita dulu begitu. Jadi nggak sempat ribut. Kalau ribut, nggak ada manusia Jawa sekarang itu nggak ada. Dari zaman prasejarah. Pilih mangke, lo kepingin, kehidupan manusia Jawa sampun dados kelatipun, baik kalau mungkin mangke lo selanakan naik kamu dados. Itu dari gelombang masuknya Hindu, Buddha, kemudian agama-agama lain itu nggak ada apa-apanya tuh. Murni wong iki kok do rame perkara beda agama itu. Wong Jawa wis ket ngaten niku coba. Berarti itu. Jadi kalau kebudayaan itu penuh rasa pangrasa, anane ning pikiran apik, terus ketelu tepake awake dhewe. Tapi nek ora gelem dijiwit loro ya aja jiwit. Nah, kaping kawan trimo ngalah. Ini wonten kanca kula sing rada sengak. Nek ngono ora tau menang. Lho, sing trimo ngalah ki ora ngalah. Oh, jadi. Ini ngapunten. Lalu. Perhatian gagap teknologi. Trimo ngalah itu tidak ngalah, malah menang. Ini menang tanpa ngasorake. Nah, mila menika sampun dadosaken manah ingkang kok aku kalah ya ora iso. Nah, sebaliknya kalau kita itu merasa tinggi hati, egonya tinggi, itu malah mboten sami remen, mangke tidak akan banyak yang senang. Padahal Jawa itu ngerangkul. Bahkan sing anu ya malah di pangku. Ngaten niku. Jadi menaklukkan orang Jawa itu bukan dengan kekerasan tapi dengan kebaikan. Nek perkara kebaikan kok nemen, ya wis memang kowe jatahe ngono kuwi.
tidak akan kita kalah, tidak akan mungkin kita. Bahkan Nawi ingat ada kata-kata sufi ini ngaten. Biarpun kamu memenjarakan tapi tidak jiwaku. Berarti niku kawan apa menang? Apa menang? Nanti, nah terus sing iso ngalahke jiwaku sapa? Ndak ada. Ngaten. Lajeng kaping gangsal. Ipun menika laras kabeh. Wah, kuwi angel. Laras menika harmoni. Harmoni menika wonten sing cilik, wonten sing gedhe, wonten sing dawa, wonten sing cendhak. Kados gamelane yo. Siapa yang pernah mendengar gamelan pagi, siang, sore, malam itu merasa nggak enak? Enak terus, ya Pak Eko ya. Aku sangat paham karena ahli di ketoprak ya. Saya juga heran. Beberapa saat ada teman saya juga seorang agama Hindu malah diringi gamelan kayak Pak Seno. Ya orang malah wah rame-rame. Ya enggak, ya memang itu maksud maunya begitu. Kita, nah itu yang menjadi acuan utama. Nah, lajeng candhaipun kangge apa namanya membuat satu strategi. Saya menggunakan culture mapping. Ini sakjane kudune Pak Warno yang kan kula namung masih cubluk. Begini Pak Ibu. Peta budaya itu sebenarnya sederhana. Itu cara sederhananya. Itu umpami ini ada petanya Wonogiri, leres ya? Ini kelurahan Wonogiri betul? Atau Pakem? Pakem Binangun ya? Ya, karena Pak Lurah ini, Pak. oh ya, jawab Pak. Nanti tim itu menggunakan peta ini kemudian nanti dititiki. Oh, kono pedukuhan kono iki misalnya adat ini, terus ini adat ini, adat ini. Baik yang sudah jalan dan baik maupun yang belum. Itu diberi tanda-tanda. Untuk apa? Untuk kita bisa mengidentifikasi, ditelusuri menggunakan metode wawancara. Karena dengan wawancara itu bisa dalam, maka in-depth interview tekniknya. Nah, sebetulnya tekniknya bagaimana? Menika kados lingkaran. Sepisan diidentifikasi, oh ning kono. Oh iya ngene. Terus diskusi. Oh piye kasing kae piye ngene terus ya wis iki. Akhirnya nanti akan ketemu. Kemudian wonten audit internal nyun sewu. Ini audit internal itu bukan dinilai, ada tim dari desa, lalu dari pokoknya teman-teman dari desa, oh sajane iki pas, oh ya wis, maju. Terus diperbaiki lagi. Terus audit internal menika dalam pemanggil saya itu mungkin ngaturi Pak Eko atau mengutari nanti dinas kebudayaan siapa yang akan, oh ya udah, sebelum nanti ditetapkan dari calon maupun lebih tinggi dari itu, kita sudah punya. Nah, lalu setelah itu apa? Ya balik lagi ke identifikasi masalah. Umpama kalau kita itu sudah menjadi budaya, itu tidak selesai Bapak Ibu. Nanti kita update. Saya tuh inginnya desa budaya tapi berbasis web. Saya ketika jadi wartawan di Sempulur, saya tuh mencari di Panggung Harjo, Panggung Harjo. Itu saya melihat di tingkat RT itu ada grup WA. Grup WA kan sederhana, tapi justru kelurahan itu bisa memantau di kampung-kampung termasuk mudanya dari ini. Maka fungsi kelurahan sebagai fungsi publik itu tercapai. Nah, kalau sudah begitu, mana Sleman, mana Pakem Binangun, Kapanen, itu akan terlihat tuh gini bisa bersaing dengan kapanen lain yang tundonipun sing bangga Sleman, gedene neh DIY Indonesia ngoten. Jadi ojo ming gelem ngerti awake dhewe. Kalau perlu orang lain kudu ngerti. Mboten sombong lho niki. Apa yang ada yang
di tempat kita itu ya kita munculkan. Nah, pungkasanipun sedereng pungkasanipun no, nanti ada 3 kriteria kita tentukan yang sudah ada dan jalan, sudah ada tapi belum jalan, kemudian sudah ada tapi belum kelihatan bentuknya. Mungkin ada tanda-tandanya. Jare ini mbahku kan dia ngomongin iki nang kene. Nanti iki tanda-tanda niki, iki ono kitabe. Nah, itu kita gali untuk mengembangkan circle berikutnya. Dan nah, pungkasanipun tindak lanjutnya itu ada satu lagi. Tindak lanjutnya itu ada regulasi aturan main sesuai dengan Dinas Kebudayaan. Yang kan ditetapkan ku cara ini ngajukannya gitu nih. Gimana niku karena aturan hukum. Nanti kaitannya dengan mengeluarkan dana ketimbangan niku mboten kados neng pasar nyo ngaten mboten ngaten kedah wonten aturanipun. Nah, pungkasanipun ditulis. Kula rumiyin kalian Pak Kornel nyamung ngompori wong nulis. Nyun sewu. Tahun boten wonten sedasa taun niku kula dipeseni Mas Pur. Aku gawe ki artikel iki. Nggo basa Jawa. Kula nggih rada masa wong Jawa ra kula piye gelem. Aku nek kemringet nang 2 jam 3 jam niku mboten teori menulisnya tahu. Ning gagap. Akhiripun apa? Ya wis begitu dapat sesuk dadi editor Sempulur. Kula nggih kaget lho. Kok ngono? Nek ora dilakoni ora iso-iso. Ya, akhiripun ngaten. Terus yang menulis yang saya maksudkan itu apa saja yang ada di wilayahnya itu ditulis. Pastinya nanti di programnya Pak Eko pasti ada ya Pak programnya itu. Tapi sebelum ada program ditulis di Dinas Kebudayaan itu ada memetri. Terus kemudian di Kebudayaan Jawa kelompok sastra dan budaya ada namanya belik. Itu sudah sampai Australia Bapak Ibu karena itu digital. Itu dimanfaatkan saja. Memang bukan saya redaksinya, saya tidak punya kewenangan apa-apa, tapi bisa. Nah kalau sudah menulis ini nanti akan Bapak Ibu berkembang sendiri. Mila menika saya berharap Bapak Ibu bisa mengembangkan di kelurahannya, akan berakibat akan mengembangkan juga kapanewonnya. Ngaten rumiyin maturun, lebih dan kurangnya mohon maaf. Kalau nanti ada sesuatu bisa kita diskusikan. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek 1. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur alhamdulillah. Ini Bapak XD kabar ngerawuh kanthi bunga sumringah. Margo insyaallah suguhane kathah. Ngaturke panarima diringang nimbalke omah ninggalke griya. Lungguh saja ora dadi ngopo, sing penting bisa ketemu Pak Panewu Maseko kali Pak Warno. Sing Joko ketemu sing Prawan ketemu Joko Idudaya. Sing wis tuwa ora usah do neko-neko ya. Golek dalan padang. Golek dalan bayu. Apa newu? Kalau mau penjenengan ngendika pilih tasih mlebet ingkang. Yang saya menika wonten paribasan mekat golek geni sarwa adet damar golek banyu api kulan waris. Sami kalian menika nggih namung keluarga kula wonten mriki. Namung beda peran nggih Bapak Ibu nggih.
yang penting ora jeruk makan jeruk. Nah, coba dicek konsentrasi menurut semangat sih. Kalau saya menyampaikan bilangan genap, tepuknya 2. Kalau bilangan ganjil, tepuknya 1. Oke, siap? Siap. Nah, menggugah konsentrasi semangat. Bilangan genap, tepuknya 2. Bilangan ganjil, tepuknya 1. 9. Mantap. 10. Mantap. 15. 15 kali 2. 100. 100 bagi 20. 5. 100. Nggih, pun. Saya diwale. Nek kula ngomongnya ganjil tepuke 2. Nek ngomongnya genap tepuke 1. Oke? Oke. 1000. Kita 10. Ya, 7. 7 kali 5. Mantap, 4 kali 5. Ya. 35. 35 kali 2 atau 2 pangkat 9. Nah, Bapak Ibu, kula kalau tahu miring saking Pak Eko, lajeng kula disekali kalian Pak Santoso. Menawi kula gadah pangangen-angen bilih pasamuan menika, mboten saged menika nggih. Kedah wonten kalajenganipun. Mboten namung plumlap. Mila kula gleni-gleni wonten mriku. Sasampunipun menika perlu dipun tindakaken action. Mboten good will mawon ning good action nggih Pak Panewon. Nah, menawi kula mawi pancingan upaminipun nggih. Panjenengan mangke ndamel satgas, satuan tugas paspos wonten kelurahan napa tingkat kecamatan ingkang tugasipun menika kalau wau endingipun desa rintisan budaya tapi adalah desa mandiri budaya wanipun mekaten nggih. Kula bikaaken cara-caranipun nggih. Sepisan menika sasampunipun mangke wonten tim damel kerangka acuan kegiatan. Kegiatanipun napa kemawon dipun inventarisasi. Wonten kelurahan napa wonten ing kecamatan. Nek kecamatan Panewan menawa kantong. Nah, kegiatan menika kaperang dados sekawan menawi kangge tumuju mandiri budaya. Wonten desa Prener, desa Prima, desa wisata, lan desa budi. Nggih maksud kula wau. Lah desa Prener menika kedah kagungan wirausaha. Menapa menika tenun, napa batik, napa-napa. Nggih. Kaping kalih desa wisata. Iki sampun nonton apa Kak? Walurang lah sapanipun. Dan panggenan kula gabungan desa wisata. Lajeng wonten desa Prima. Desa Prima menika rumiyin kados Pancamarga. Nggih. Bapak Ibu lajeng gandeng lare menika lho kalih kok. Kabeh lah, kabeh. Tawi keluarga wonten wonten lomba namanipun keluarga singan di BKS. Desa Binaan Keluarga Sakinah. Ngaten niku desa Prima. Nah, lajeng mangke wonten mandiri lah. Menawi sampun ngaten menika, mangke lajeng dados desa budaya. Syaratipun sekawan. Mila tataranipun lajeng ingkang sepisan desa rintisan budaya. Lajeng desa mangke samlangkung maju malih desa tumbuh budaya. Majeng malih kembang budaya paling tinggi desa mandiri budaya. Dan mandiri menika dananipun 1M nggih. Dan panjenengan sepikantuk desa mandiri budaya setunggal M. M
kula dunya mboten MM. MM itu mesam-mesam. Nah, kaping kalih membuat rencana strategis saking kerangka acuan wau apa sing kudu didenggake tahun pertama, tahun kedua, tahun ketiga, tahun keempat, tahun kelima. Menawi tiyang menika badhe pitaken, sok desa Pakem Binangun ki 5 tahun sing arep teko kaya ngene iki lho. Capaian tahun pertama menika menika kedah dipun damel indikator. Sasampunipun menika lajeng inventarisasi potensi panjenengan. Tahun pertama generasi potensi. Mila kula kalian Pak Santosa perlu ngaten menika pun aturi kertas-kertas kangge inventarisasi potensi kegiatan budaya wonten mriki. Alih budaya menika mboten namung seni, adat lan tradisi. Budaya menika wonten 3, namanipun budaya pikir, budaya tindak lan budaya material. Menika budaya material. Dalemipun Pak Lurah dino budaya material. Batik budaya material. Nek budaya pikir menika sumarah, sumeleh, sepi ing pamrih. Nik narima ing pandung. Nek pegawai negeri nik nggih nomor induk pegawai. Nah, rimo ing pandung bisa sebab dadi PNS kuwi pegawai negeri. PNS kuwi PNS. Gajine tak mudah sithik-sithik. PNS paling naiknya sedikit. Itu karo pegawai pasar gua ambil. Rezeki lubange 10 sing iso mangki kangge swasta. Diganti ASN agak sedikit naik. Gawe blonjone saka 3D nganti 4.000-15.000. Sing sae niku ASN agar selalu naik, ning tetap sedikit. Terus damel profil literal digital kados Pak Diwau. Nggih. Sasampunipun kawula lajeng wonten buku-bukunipun. Iki lho buku Prima iki buku wisata niki desa runner wonten bukunipun lajeng dipun damel literal digital. Leboke nang nggon internet. Lajeng perlu kemitraan. Tiyang menawi pengen maju, nggih, pengen maju menika bergaulipun yang kula nggih samboten-boten kalian praktisi, akademisi lan politisi. Praktisi menika kados panjenengan kula menika panjenengan praktisi, nggih. Akademisi menika tiyang-tiyang akademis sing gamelanipun mikir lan niki. Politisi penting ku mboten politik tegesipun partai lho, ning pemerintah. Yen pengen maju ana praktisi, ana politisi lan ana akademisi. Lajeng yen perlu studi banding. Semangke wonten desa wisata, desa bener, desa pangan, desa budaya. Lajeng mangke sasampunipun pikantuk gelar menapa, bijine pira. Ya dipun survei kalian tim menika apa rintisan budaya, apa tumbuh budaya, apa kembang budaya, apa mandiri budaya. Nah, kalau wonten mriki kula sempat ndamel tembang Bapak. Kalian kula sampun para 3 tepuk tangan nggih. Kapan newon Pakem Binangun satu punjur kabudayan budaya ngayujane sinang kuyung kantong-kantonging budaya. Lontane tepuk tangan jenengan tau. Tepuk tangan kanggo irama. Nena prok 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 prok. Katen nggih? Oh dirongi to. Ayo jajur iki. Nggih, yo. Nek wis gatra ping 3 mangke tepuk tangan. Punjur kabudayan budaya ngayujane iki siap sinang kuyung kantong-kantong ning budaya
ngayojo karto iki Sleman tembayatan lan prasaja tur sembodo welasase maisa somo rawarga kepinangun jadya pundering budaya. Sleman menika gadah tata nilai budaya utama emas. Nggih. Ya menika sepisan tembayatan kaping kalih prasaja, kaping 3 sembodo, kaping sekawan welasase. Menapa sabaipun sekawan awit menika linambaken wonten ing panji-panji Sleman. Tembayatan menika wonten panji Mega Ngampang. Lambanging tembayatan. Buyu prupun. Lajeng sembodo menika pancen sampun dados tugu sembodo kaljawi menika sembodo ateges konsekuen ning pancen wonten singkatanipun nggih. Kang pungkasan menika agamis. Kajeng kula boten apa. Lajeng welasase awet Sleman pikantuk tumbak turun se pamore belas utah wonten lasipun welasase. Lah menika kalau mau Memetri. Lain Diwan Pujian menika gadah namanipun Trapsila. Trapsila menika singkatan saking tembayatan sembodo terus saja welas asih. Pun Mas Ferry setuju nggih yen abdi maning menawi dipun tambah kalian ingkang Sleman Yogyakarta satriya. Satriya menika kangge ngayojo, Trapsila kangge khusus Sleman. Mboten napa-napa sanesipun mboten gadah Sleman gadah piala dhewe ramas. Nggih, monggo sakmenika kula remen saged pinanggih panjenengan. Tur paling santai banget. Yang perlu menika nggih. Kalian monggo pun muncul. Nggih. Acara inti kalian untu bareng mboten Mas. Nggih, monggo nggih. Nabi pun mangko pirembagan ingkang baku menika wonten mangke komentesipun. Pramila kula kalian Maiko atau Mas Ferry menika terdepan perlu ada timbangan ya. Kalau misalnya seperti ini, yang berikutnya rekomendasi tapi saran mula ya, bapak-bapak menika diaturi napa kertas. Isine wanipun 1. Budaya apa saja yang ada di desa ini. 2. Bagaimana strategi pengembangannya? Bagaimana pendanaannya? Bagaimana lah mangke mungkin sewu item-item menika mangke yang perlu dipun diskusi. Didiskusikan terus diisi Bapak Ibu sedaya. Terus mangke dikumpulke sak Sleman bar kuwi dalam digital. Kapanewon sebagai pusat kebudayaan dalam digital. Lah isine saking jenengan saka Pakem Binangun apa bae nglebokke tek. Terus dipun damel sistem. Mangke sadangunipun menika kanton bikake mawon. Kecamatan minangka pusat kebudayaan. Tidak harus datang ke Pakem Binangun, buka klik metu wis. Nang kono ki nang iki budaya iki nang desa iki, budaya iki nang desa iki, nang budaya iki. Sak Sleman. Kalau Mas Tanur ini apa? One stop information of culture Sleman. Jadi informasi namun setunggal buka buat nanti sampul terus. Ya basis data. Yang belum bingung usul wonten gedung kebudayaan ingkang paling datang kados mumpun ngatur. Begitu masuk pintu utama mriki wonten layar. Layarnya pamane. Aku kepengin upacara adat. Kepengin upacara adat jantilan. Metu jantilan. Saiki jantilan neng turi dudul. Ketuane sapa, pemimpine sapa, acarane apa, kegiatane apa. Aku kepengin keris, polisi kataku sing keris. Keris metu. Sedaya budaya sak Sleman niku satu layar. One stop informasi Polkasar Sleman. Eko anu lho, mimpi ngono nggih.
ning tetep dibangun kados saking mriki sebabe sing teng balik niku wae big data. Datane iso sak embuh sak Sleman. Ning tak bisa ditampilkan dalam satu layar. Nah, carane kados niki. Yen ngaten niku dene menggali data sebanyak-banyaknya. Kalau perlu tidak hanya data secara voice, ning visual, di foto, di video. Kados kala upamane upacara bekakak plek metu. Kakak sejarahe, riwayate, maine, cara pengembangane terus pun satu wae. Pun mangga matur nuwun wekdalipun kula aturaken sakmenika Wawan Pirembagan. Kalian nunjuk-nunjuk monggo. Nggih. Nuwun. Nggih monggo. Thank you, Mas. Nggih. Acara berikutnya ya sesi tanya jawab. Monggo pada sesi monggo. Bawa rasa nggih kenging mboten kedah pitaken. Bawa rasa menika cukup. Wonten mriki santai mawon Bapak Ibu sedaya, nggih. Tinimbang wonten griya kok menawi menika lepas rutinitas. Oh, gitu. Ya, monggo Pak. Saking pundi asma? Matur nuwun, kula Heri Susilo saking Benderan Binangun. Estunipun Mbok pilih nih Pak. Nggih. Kita tasih rancu. Nyengi terminologi budaya. Oh nggih, niki kula bukake Pak. Pramila kathah sanget pangertosan ingkang kula kinten boten trep. Kathah sanget ingkang mengartikan budaya itu sebagai kesenian semata atau sebagai pranata atau sebagai tata cara dan sebagainya. Nah kemudian dari pengertian ini kita sampai pada pertanyaan juga, sebetulnya budaya macam apa yang ingin kita kantongi atau yang ingin kita rintis gitu. Karena berangkat dari pengertian tadi sudah berbeda Pak, sehingga cenderung orang di sebuah dusun punya gamelan lalu menyebut dirinya desa budaya. Sementara faktanya yang katanya di Jawa ini memiliki budaya yang adiluhur sampai saat ini kalah dengan Korea ya. Saya nggak tahu strategi budaya seperti apa, tetapi faktanya ada BTS, ada drama Korea ini mampu mendominasi dunia dan kemudian mampu mempengaruhi sendi-sendi kehidupan. Kalau dilihat anak-anak muda kita sekarang ini gaya rambutnya seperti anak Korea, lalu kemudian juga gaya pakaiannya persis sama seperti The Beatles dulu, sampai mampu menginspirasi gaya rambut dunia. Nah mungkin itu dulu Pak, sebetulnya terminologi budaya yang ingin kita kantongi dan kita rintis itu seperti apa? Apakah sekedar kita mengenang sesuatu atau memang kita benar-benar ingin mengembangkannya lalu kemudian menjadi penentu sebuah peradaban? Terima kasih Pak. Ingkang kula dereng pungkasan peradaban. Wonten tigang tataran kangge peradaban kula. Sak mbotenipun sepisan penyadaran budaya. Kados ingkang kala wau budaya ki sing kaya apa. Nah, tingkat penyadaran budaya, apa aku ki duwe budaya? Apa budaya padha karo seni? Menawi report lajeng kados kuncaraning rat menika ingkang baku sedaya olah pikiripun manungsa ingkang tasih lajeng mawujudaken wonten cipta rasa karya karsa menika wujuding budaya. Lah budidaya wonten budidayaning manungsa lajeng ekspresi budaya menika wonten 3. Kang sepisan yen kuncara itu wonten 7 ning nawi gampilipun niku sedaya gerbon wonten 3. Budaya pikir.
Kula kaya nembe kemawon dipun ajak diskusi kalian Ibu Kepala Dinas Sosial kalian Pani Radiopati Pak Aris. Ingkang Ibu Kepala Dinas menika ngaten, damel satunggaling program wonten Jakarta kula sebagai testimoni di kantor 10 besar. Ning mundur menika remen ning radi galau. Awet Kepala Dinas menika nun sewu, susah mboten asli jadi. Pak Warno saya ditanya di tingkat pusat. Gimana? Jogja ini gimana? Kemiskinannya 17,8. Terus kemudian turun menjadi 12,3. Berarti Jogja kan sekian persennya masyarakatnya miskin. Tetapi indeks kesejahteraannya paling tinggi se-Indonesia. Kok aneh, wong miskin kok bahagia. Ini sesuatu yang cengkah saka nalar kan niku. Nah, jawabnya tidak pakai pendapatan per kapita. Karena penghitungan kebahagiaan indeks itu hanya pendapatan per kapita. Nah, orang Jogja kita punya yang tidak bisa diindeks per kapita. Napa niku? Budaya. Sebabnya wong Jogja duwe sumeleh, sumarah, narimo ing panggung, sebe ing pamrih, lan sak panuwilanipun. Itu jawabnya. Dia temenan jam niku. Sing penting lho nek gadah simbah. Jenengan ki nek dari ketok sithik-sithik dina pisan kok ayem bae to lar bangsa. Aku ki sugih oleh. Sugih apa ora ndek apa-apa nek sugih nganti saking omahe resik-resik nganti apa-apane. Lah ning aku sugih ati. Lho ngaten menika. Lajeng Pak Pani Radiopati Pak Aris menika wah kula tambahan anu Pak gawean. Dipun Pak Aris. Sekarang saya ditagih bagaimana mengukur kesejahteraan dari implementasi dana keistimewaan yang mengarah pada kebudayaan. Ambil batas pengadaan benar leres Pak. Bagaimana budaya itu kemudian bisa mempengaruhi kehidupan seseorang termasuk drama. Ini drakor mereka naik kalau Mas Tani yang luwih hebat produser ya Pak. Coba mriki nganten produser sing hebat ngono. Wah, mesti iso mendunia. Malah akeh sing dicolongken luar negeri misalnya masalah kerokan mawon. Masalah kerokan niku diteliti wong Jepang dihakikaten mriku Pak. Lho ora. Padahal asline wong Indonesia sing duwe niki. Ning ternyata itu memang secara logika bisa. Pengkerokan itu tuh untuk melebarkan pembuluh darah. Intinya cara dokternya keluar apa iso kok Jepang kok ono jebule ngono. Intine ngoten niku. Nek pembuluh darahnya lebar, aliran darahnya lancar, wong dadi sehat, awake anget ngoten. Ning niku malah sing menghargakan wong Jepang. Padahal dia wong Jawa niku, Pak. Dadi awake dhewe kurang teknologi. Nggih. Nah, budaya pikir niku pun mangasah mengising budi mamasuk malan. Kamu mayu yang bawana rukun golok-gilik niku budaya pikir. Mari wae pantun terus. Lajeng budaya tindak. Pamanipun sopan santun ngapurancang itu budaya piye? Ngapurancang gaya Jogja Bapak ingkang tengen wonten. Ampun dulu. Kalau salat. Nek gaya Solo ingkang tengen wonten. Terus mani panjenengan benjing ngeterke manten ning Yogya apa ning Solo? Busanane ning Yogya apa Solo? Busanae Solo nek ngapurancang. Nek busanane Yogya ngapurancang. Lho kok beda? Nggih pancen beda. Panggihe Yogya karo Solo nggih beda, busanane beda kaya ya. Ku damel beda. Sanajan Solo rumangsa luwih tuwa. Nggih, sebab sasampunipun dinten Setu gangsal 11 Februari tahun 1755 babagan Palian Negari Yogya terus budaya Mataram Islam. Busana Yogya niku sing asli Mataram Islam. Jamane Panembahan Senopati. Budaya Solo niku sing anyar marga demokrasi, mula busana Solo niku rapi-rapi kaya jas marga pengaruh Eropa. Nek busana itu busana Takwa ya surjan nika. Ada. Malah ana busana sing campur blawur kaya bubur jublak. Langen astrane kene nganggo jari. Terus biasa kita ning nganggo rompi. Terus nganggo dasine kupu-kupu.
lambine jas bukaan ning nganggo udeng. Kuwi banyusane langen ekstrane. Nah, dadi ngapura ancang. Nggih. Lajeng nedahaken wangi jempol budaya timbang. Ini kagunganipun dungkor. Nun sewu, dalemipun Pak, mangke minggu wonten dalem tingkat iku. Dene Pak Ibu Titi, dene Pak Dokter Jemuwo. Wonten yo mangke biar sangat. Wah, tamane. Ini Pak Hedi, ngene Pak Paneku niku. Ajenge wonten kuburan. Menika sana kula mawi Jawi nggih tetep Jawi Kempo. Niku pamanipun bahasa Indonesia tetap satpam Pak Sekuriti tanya apakah Pak Panyu ada? Ada Pak, mari saya antar. Wong Jawa niki sanajan ngomong Indus. Nggih, lajeng budaya tadi tidak salah jingun umpamipun nggih. Niko, terutama royong, bocor pengantin, pagelaran, ketoprak, tari, ya tidak. Budaya material mereka ingkang wujud barang. Keraton, bangunan, mereka panggang, mereka jublu, mereka nyamping, mereka wayang, mereka omah, mereka tunggulan, sapan. Terus, nabi dipun kelompokaken budaya mereka, wonten pikir tidak lan. Nah, kota sing ngasepan penyadaran budaya. Kaping kalih pelembagaan budaya. Sasamene dados mangke dados wonten peradaban. Menawi budaya kala wau sampun dipun sadari lan dipun tindakaken dados peradaban. Sampun melembaga. Ingkang nun sewu nggih. Gampil mon. Kados pamanipun budaya penggunaan bahasa Inggris wonten pare niku, Pak. Engko rumiyin ya pisanan ibu tangi mestine. Ning sakniki rak sak desa kabeh sing jenenge mbok bakel wis bahasa Inggris ra ketemu siji loro. Wong anak kula menika lulusan mriki. Ten toko-toko kabeh sak desa kok bahasa Inggris. Dados ning pisanan nggih mulai nggawe mesti rekasane ora karuan saka gurune ngrening masyarakat ngrening bakul kaya kabeh murid-murid niku dina bahasa Inggris. Nang omah, nang warung, nang toko, nang pasar bahasa Inggris. Nah, kula nate misi wonten dalem pakwalaman kedah Purwokinanti Suluhan pikantuk dana keistimewaan guru-guru janipun menawi kula mastani proposal iki sepele. Namung implementasi unggah-ungguh basa Jawi di RW sekian. Namung menika niku kantuk dana keistimewaan. Carane pisan gawe ucara sedina-dina kuwi apa. Ning wonten RW mriku dibentuk nganggo basa Jawa. Nah, saya kemudian mengusulkan di Desa Singosaren. Dongkune. Kok di sini dibuat misalnya Desa Jawa atau Kampung Jawa. Yen Kampung Jawa wonten desa pun biasa. Ning yen Kampung Jawa ten kota sakniki aneh lho, Pak. Sebabe bocah-bocah saiki sangel basa Jawa. Nek ning sing basa Jawa digawe dipaksa Jawa. Jadi saapike sak bicarane, sak tradisine, sak perilakune. Ngantos kula menika kalian guru-guru sekolah tindakno barang sepele ning gedhe igunane. Budaya tindak, Pak. Dengan kula singkat rajin. R-nya ngapurancang, J-ne jempol, ini nggih menika inggih monggo matur nuwun sewu. Wis kuwi wae. Mulang basa Jawa rasa kudune kene kok sing muluk-muluk. Neng nek bocahe ketemu Pak Guru wis cium tangan, lajeng menawi matur mawi jempol, menunjukkan barang pakai matur ngapurancang barang pakai jempol, yang didhawuhi inggih Pak, inggih matur nuwun monggo. Pemelahan basa Jawa sukses. Dados ingkang baku perilaku boten teorine sang sekerta sok. Lho di basa Jawa nggih. Nah, ora kudu iso teori sastra, teori ngomong Pak, puisi keburitan. Ini yang bocahe, Pak, izinkanlah saya untuk menyampaikan laporan tentang kegiatan OSIS. Pun ngapurancang rak pun sopan banget. Ketemu gurune ngaras astane. Mboten ngeten, nah niki jenenge cipika-cipiki nggih. Asale kudu ning Baduk utawa ning irung. Tegese ngormati sing di diundang. Kalau mungkin, Pak, saya mengembalikan buku yang kemarin saya pinjam. Wah, ini pun sopan.
siswa, Pak saya kembalikan bukunya kemarin. Wah, nah itu. Kok lajeng kalau didawi, Mas besok latihan upacara, udah Pak, siap laksanakan. Besok saya akan datang beserta Bapak Pembina Siswa. Wah matur nuwun Pak, tentu kami akan sangat bahagia dan semangat. Wah, terus menghiasi diberikan nasihat, iya Pak, siap Pak, laksanakan Pak. Terima kasih semua petunjuknya untuk Pak. Ya itu sih saya kan jauh hitam nih Pak. Instruksi Gubernur nomor 1 tahun 2009 itu kan menggunakan 1 hari untuk berbahasa Jawa. Sanadyan boten kaleksanan kami saya nggih Pak Pandu. Karena apa? Sebuah peraturan kalau hanya diluncurkan tidak ada pembinaan, tidak ada monitoring, evaluasi, reward punishment, tentu semuanya akan lama-lama menjadi buyar. Saben kemis paling kon nganggo busana jalu. Busanan ukuri. Suwe-suwe sing nganggo kita iki sore celana. Suwe-suwe sesuk lambi tok mudeng tok suwe-suwe. Awit ora ana panyaruwe. Nek yen wonten kepamanipun lajeng pamanipun Pak Lurah atau Camat. Dulur sedaya, semua pegawai di sini setiap hari Kamis paling harus menggunakan seragam jalu. Karena di akhir semester akan saya pilih pembusana terbaik pria, pembusana terbaik wanita, dan akan berikan hadiah dan piala. Niku mungkin mesti dong nganggo pemain terpilih. Ngaten Pak? Nggih. Piala ning 100.000 dhuwure pun semanten iki kok. Wong 100.000 dhuwure pun semanten iki. 100.000 ora 6.000 ya. Nek kenangannya kan luar biasa oleh piala pembusana terbaik. Nah, kalau seperti ini mesti akan terus sembulu. Ngaten nggih Pak. Nah, Pak, sanesipun apa jenengan badhe katuri pangan. Saya mungkin menambahkan sedikit bahwa orang biasanya apa namanya, kesenian kebudayaan kesenian itu memang halimrah. Karena orang seluruh kehidupan ini menurut teori-teori kebudayaan dari beberapa seni kelompok dengan budaya negeri juga sama. Jadi berpikir, organisasi, mengembangkan teknologi semuanya. Jadi salah satu bentuk saya ini dalam rangka menyampaikan seperti anak yang mau membuat usaha distro itu, mbak brand ini brand Jawa. Akhirnya ketemulah sangu. Nah, wis digolek ini Google ra ono, terus ini kok yo apa Pak? Yo wis kata-kata Jawa wae. Nah, akhirnya apa? Unik. Yo sepisan misalnya urung rame pertama kan ono ada sesuatu yang kita sampaikan. Jadi itu barangkali bagian dari budaya, barangkali sistem ekonomi ya. Nah kayak gitu. Jadi kalau untuk menjelaskan kalau dia nggak mau tahu yang kita nggak usah maksa, tapi memang penyadaran dari semua apa yang ada di sini meja ini juga unsur budayaan, kita pengantikan unsur kebudayaan begitu. Jadi mohon terminologi itu kita luruskan. Memang ada ini suara-suara sumbang kemarin itu ada. Jadi desa budaya ya. Ada dua kemungkinan dia nggak paham budaya atau kemungkinan dia parsial melihatnya. Kalau saya ya didelok dhisik. Kemungkinan ada di Kalasan ya, Pak yang sampun menggunakan subosan ya mungkin dalam bidang teknologi belum menemukan, tapi lumayan lah menurut saya. Jadi kalau ngendikannya Pak Warno saya setuju bahwa minimal identitasnya itu kelihatan ya Pak ya. Kalau monggo dalam, kalau saya paling menekankan bos itu tadi. Nah, jadi kaitannya dengan ini saya berharap semua mengembangkan diri. Kalau toh masyarakat masih begitu ya jangan disalah-salahkan. Maksud saya mungkin dikembangkan pelan-pelan lah. Nanten Bapak, atur monggo Pak Iko. Tambah satu Pak. Salah setunggal napa nggih kopi atau utali usaha dinas kebudayaan menika ngaten Pak. Wonten ing festival ingkang tataranipun menika saking inggil nggih. Suknis menika saking DIY. Niku mesti terlalu bias.
Nanging wonten Sleman tetep kedah menawa unsuripun pembinaan. Contoh, ing menapa menawi festival ketoprak menika Sleman mesti ngagem napa gayane menika kedah ngagem RRI misalnya. Karena memang tetap harus kita pertahankan yang namanya ketoprak itu jenenge ketoprak kok. Orang itu mau keprak. Gitu. Itu bukan berarti kita ini nopo nggih, boten belum berkembang, bukan. Inovasi itu lurus kolonial itu jangan menghilangkan rohnya. Awalnya dhewe niku gampang kecelu sak menika. Jadi boleh penake, gitu. Terus yang ngopo anone, nah itu bukan gitu. Artinya penyadaran diri tentang berbudaya menika dereng nopo bicarane dereng temanjen. Ngomongan bocah-bocah lah wong. Kita saja kalau mau melakukan yosok tidur-tidur kok. Ini kok tetap ponakan nih Pak. Terus contoh misalnya, pulau menika napa wonten gampanganipun uripipun wonten wayang panggung Pak. Jadi wayang panggung menika nek rumiyin seniman itu saya melihat sendiri entuke oke saiki yo dindake saiki. Iya ta. Nah ning ngoten niku wonten apikipun. Marti napa? Le dindake saiki iki lho kekancan. Nah sekarang kekancan itu sudah tidak begitu kayak dulu lah. Ini sing jenengane kanca kuwi jarang dulu itu nusuk saka mburi. Tapi nek sekarang ini banyak seperti itu. Lah, ini kan menapa nggih? Budaya kudu kemanjen ini wonten mriku, Pak. Jadi kemarin saya juga dengan teman-teman Atlas itu juga menapa nggih badhe merevisi atau memperbaiki. Nanti kita akan undang Pak Dinugroho dan Prof. Prano khusus untuk bicarakan tentang ini yang tadi dinamika kertas-kertas itu. Jadi ngeten Pak, ada beberapa yang waktu itu saya dilantik menjadi kepala bidang tanggal 17 Desember 2021. Langsung dihadapkan dengan Mas Ferry, guna aku ini aset itu budaya oke. Seniman-senimannya ampuh-ampuh. Kabeh sasate seniman kuwi do nek njaluk tulung ning guna aku. Nek kenapa guna aku durung dadi budaya? Katanya gitu. Nggih. Lajeng Pak nyuwun sewu. Aset menika dipun catet mboten, Pak. Dicatet di SK-kan. Di SK-kan Pak Lurah. Jadi pamane ana ketoprak di wilayah Kapanewon itu ya belum itu di SK-kan. Jadi keseniane objadilan ono pira? Terus upacara adat ono pira? UMKM yang berdekatan dengan seni budaya dulu ono pira? Nanti kalau masalah prima entrepreneur itu yang penting kita berbincang dengan budaya itu dari dulu. Karena kewajiban dari Dinas Kebudayaan Undo Kabudayaan Kabupaten Sleman itu menaikkan status untuk dari kantong budaya, lintisan desa budaya menuju ke desa budaya. Kemudian setelah desa budaya ini menjadi kewenangan dari provinsi, tetapi kan kedahipun boten lajeng lepas tangan Pak. Nah kedahipun tetap gayut. Nah pramila menawi sedaya euforianipun 86 desa itu menjadi desa budaya semua. Ya syarat-syarat itu harus dipenuhi. Amargi menapa wonten verifikasi. Verifikasi ditandai dengan apa? Ya nanti itu dengan yang akhirnya nanti akan sama-sama mari kita bangun. Sehingga bareng-bareng ketika mengajukan untuk menjadi desa budaya itu akan tercapai dengan cepat. Ning nggih men ampun ning statusnya tok. Kudune nek mun dari desa budaya kuwi wis ketika ada orang masuk ke Sleman ke Kapanewon Pakem, ke dusun salah satu misalnya Pakem Binangun dan sebagainya itu tadi penanda juga kelihatan. Seperti ini misalnya masuk. Jadi dari secara fisiknya wis budaya. Minimal sudah mempertahankan salah satu aset kita. Jadi omah yo limasan, guru dan sebagainya seperti itu. Terus kalau yang seperti ini kan bukan berarti kembali kuno lagi gitu Pak. Betul gitu. Nah itu. Terus kemudian kalau dulu pernah saya agak
agak namanya waktu dengan Pak Haji. Tapi juga saya terbuka, oh iya, berarti benar. Loh, gini Pak, Pak Payawa di pendidikan, nek kebudayaan itu orang kesenian. Waktu itu Pak, lo mau kesenian. Waktu itu saya tersinggung, jujur saja. Saya matur Pak Haji, kalau seperti itu berarti kesenian hapus saja Pak. Saya bilang gitu, hapus saja. Biar tidak menjadi anggapan bahwa kebudayaan itu kesenian. Tetapi beliau jawabnya gini, aku ngerti itu tersinggung Pak Haji, aku ngerti itu tersinggung, dari orang kesenian. Gitu. Nah iya, harusnya, bukan harusnya, maksudnya ini Pak. Apakah tidak sebaiknya kalau yang namanya kesenian itu adalah menjadi pintu masuk di kebudayaan. Jadi ungkapannya itu bukan orang mau kesenian mau kebudayaan, benar itu. Tapi kesenian itu adalah pintu masuk kebudayaan. Karena apa? Secara fisik yang terlihat itu ya seni budaya, apa ya kesenian. Mulai no, kebudayaan sing yo segera apa? Segera lari kejar kesenian itu supaya jadi imbang. Dari ada tradisinya, dari adat istiadat setempatnya, dari fisik, dari penanda dan seterusnya, sehingga ojo ngantek nek kebudayaan ini dia naik kesenian tok. Kita akan seperti itu. Jadi nanti harapan Pak Gubernur dalam hal ini Sultan itu menjadi manusia Jawa yang mulia atau mencapai kemuliaan manusia Jawa itu akan tercapai. Mungkin es mulia ini yang dulu. Nah, ini loh apa? Sehingga apa? Ya nanti perayaan itu akan berbeda. Akan pramila terus mitos yang menika napa kagem ajang yang menawa iki apa? Boten ngomong namung napa jenengane untuk mencari kekurangan yang lain, tapi bareng-bareng monggo kita gali tentang budaya. Kalau anggapan itu kan jadi nanti kan kata nggih Pak, menurut Undang-Undang Sopo apa juga siapa gitu, itu nanti menuju ke Indonesia itu akan beda lagi, turun lagi ke Jawa akan beda lagi, banyak sekali beras. Tapi nek wong biyen nek bapak saya bilang itu jenengan itu kebudayaan kok budaya itu biasaan. Ngoten niku sederhana Pak. Jadi bapak saya itu wayang panggung. Sampai sekarang tidak mengenyam bangku sekolah. Tetapi nyuwun sewu ketika teman-teman seniman waktu seusianya beliau itu justru malah banyak yang sudah keluar negeri. Mengemban misinya. Jadi umpamane wonten cakil terbaik, wonten bambangan terbaik, ono baru poco terbaik, itu bukan sekolah semua loh Pak. Itu memang asli karena beliau ini menggeluti bidang yang dikerjakan. Dan yang saya ngomong dialog kenapa ya? Kalau ditanya itu, nanu bapak itu kan terkenal saya ini usia saat ini usia aktif sama dengan anak-anak usia sekarang. Itu aktif dan jawabnya gampang. Ngopo Pak Rosepi? Rosepi satu dablek, gitu. Dablek itu apa? Ya beliau kan selalu menutup telinga, menutup mata ketika ada ungkapan yang jelek-jelek. Jadi ngono niku. Nek sing ana elek-elek itu ora usah dipikir wae, sing dipikir sing apa. Sehingga sederhana banget. Oh, jebulane nek arep dadi wong penganggapnya dikenal orang itu, ya kita memang harus seperti itu. Nek sekarang apa istilahnya kita itu hanya ngerompesi suara sing kira-kira sumbang dan membuat kita sakit hati malah tidak maju. Kalau kita melihat, jadi kami yang di Dinas Kebudayaan ini, terutama di bidang atlas, saya, Pak Santoso, ada Mas Krisna itu selalu siap nanti ketika harus ada pendampingan. Mungkin Pak Dinugro dan Prof. Manol juga seperti itu. Jadi kita komitmen bagaimana yang namanya bidang atlas itu kebetulan membidangi saja. Ada tradisi budaya lembaga budaya dan seni. Ning jane lah budaya ini lah belum namun itu Pak. Tetapi karena harus ada nomenklatur ya, mau tidak mau harus kita masukkan ke situ. Ning lah kalau dipaksake lho justru sehingga nanti konsep untuk pengembangan budaya terutama nek biyen eranya Pak Haji itu ada kecamatan sebagai pusat sumber budaya itu karena etalase Pak. Nanti kecamatan itu menjadi sebuah etalasenya kebudayaan di kecamatan itu. Nah, ujung tombak Pak Lurah
Waktu itu, berarti karena apa? Di kecamatan sampai sekarang pun, mereka bukan dapat anggaran pun ya Pak. Nah, kecamatan itu adalah fungsi organisasi, jembatan, sing duwe anggaran itu dinas dan kelurahan nantinya. Kelurahan itu ada BKK, gitu Pak, ada BKK yang di undang-undang yang pasal 1001 itu, makanya jumlahnya ya sekitar 1,4. Terus kemudian kalau sudah menyandang atau berstatus desa budaya itu akan mendapatkan lagi, ditambah mendapatkan balai budaya, terus gangguan perunggu. Nah itu kriterianya yang punya adalah daerah istimewa Yogyakarta. Sedangkan kalau di kabupaten kota itu baru hanya di tataran ketika kita ini rintisan desa atau rintisan kelurahan budaya. Dan kira-kira nyata tambahan pun mungkin ampun tambah bingung, artinya kita selalu sharing mawon terus Pak nek pamit jane dhewe itu menyatukan dulu sing jenenge bukan apa ya, tapi ketimbangane napa jenenge ngoncaki itu terus tidak ora action itu malah nanti akan ya lambat-lambat sambil kita ngoncaki tapi kita sambil berupaya supaya kebudayaan ini dimanapun di semua lini itu bisa menjadi milik kita sendiri. Ngaten nggih Pak, ini nuwun mangke boleh warung ngalih. Terima kasih. Monggo, ada yang mau mengajukan pertanyaan lagi? Nggih, monggo. Sampai mboten gemek mawon. Yen pangapunten, kula rantor dalemipun Wonogiri mriki. Saderengipun nyuwun pangapunten. Lan matur nuwun kawuhipun wonten dalem mriki. Gubuk menika tinggalanipun eyang. Gedhe menika kalih kula umuripun mungkin kathah gedhe kula. Dan salajengipun bilih menawi ningali wonten Jogja. Khususipun Sleman, Pakem Binangun, Wonogiri. Sakmenika niku kados kampung Jogja niku pun mboten ketinggal. Mboten saged lah. Saipun nggih menika. Bilih damel griyana ingkang praktis sakmenika. Saipun damel griyana itu menika namun sederhana ning biayanipun beberapa kali lipat. Menika kula rasaken piyambak. Damel gubuk-gubukan menika sampun setunggal tahun kula ndamel. Saipun seni menika kan tidak bisa ditarget. Rumah ini minimalis ukuran 10-12 selesai. Mulai ndamel kan mboten saged. Saipun kan gadah griya menika nggih kedah. Yang bener-bener nggih benjing dipun bongkar tukangipun. Nek menawi kula ngoten. Saipun rasa ta Pak menika. Rasa pangrasa kala wau pun diaturaken salipun griya menika kan rumah yang memberikan rasa tenang dan ketenangan ingkang ngene. Lan salajengipun mbok bilih saking Sleman nika wonten suatu persondan kampung. Betul-betul dengan kalau dipunaturaken rumah Jawa. Rumah Jawa ya termasuk bahasa niku, harian niku. Sampun menika nggih sampun campur baur. Lebih banyak menggunakan bahasa Indonesia. Lajeng wonten Pakem Binangun menika kalau wingi hasil musren duk musren bang menika wonten usulan pelatihan kagem tari larenem pranata bicara ingkang resmi napa mboten resmi kagem kampung wonten tiyang seneng menapa kesusahan. Dan menapa Pakem kalau ini sampun komunikasi kalian Kalipa kampung literasi Pakem ingkang badhe nyewa tanah menika 3,5 hektar. Kagem kampung literasi Pak. Budaya menika wonten. Namun kan dibungsi menika ngono Pak nggih. Napa raos-raosipun menawa ya jane mboten ketinggal kita itu masuk di Jogja.
Nah, wonten Bali kan langsung jelas ketinggal gitu. Jogjanya wonten punya khas tersendiri lah. Mungkin gapuranipun kalau ini kalau nyuwun contohipun wonten di IYN ya. Mbok kula nyuwun seketipun gapura. Misalnya banyak warga itu sekarang gapuranipun menika sampun modern minimalis, nggih. Modern. Nah, kecuali ingkang dipun bantu saking dana papan nika papan kelurahan Pak Pembinaan misalnya pun nanti biaya menika walaupun saat menika dereng Lampung soalnya pun menika dereng ya temen mbok pilih manggih sanes wedang wonten malih Pak kula tenggo Pak wonten wilayah Kapanewon Pakem menawi panggenipun monggo dan nek wonten mriki memang sepi Pak dan enjing menika tidak ada warga itu banyak keluar wonten Sapin, bekerja, sonten nggih. Mangke dalu, Pak. Dalu itu kampung sini itu jam 12 wonten kali 11 wonten ingkang wangsul, jam 1 aja, jam 2 aja, jam 3 pagi wonten Pak ingkang wangsul. Bekerja malam itu. Lan itu mbok bilih wonten komunikasi wonten kampung ingkang khusus Jawa. Seman Pak Lahdun pun monggo wonten daerah pundi. Salipun sak menika kathah kampung joglo-joglo menika karena orang mampu, orang mampu, jadi Pak, wonten Purwo Binangun saya nu kata saja Pak, kampung joglo pun, namun rasanya kan lain Pak, jadi Pak, nawi kula putunipun 3 nggih, pada gambar setunggal-setunggal, 5 sanipun, nek karo bangun gedhong ya. Sing kaya rasa tok bangun rusak sak karepmu kan gawe rasa dirusak niku bangun dhewe rumah gedhong. Lha pesenipun simbah ngono. Lah menika hal menika Pak. Bilih Pakem Binangun menika statusipun menawi wonten tenda nggih bisa mandiri tapi untuk pemerintahnya. Karena IDM untuk fasilitas umum memang paling banyak di Pakem Binangun termasuk Purwo dan Bagor rencana untuk bisa mandiri. Nah, ingkang khusus budaya menika memang kedahan Pak. Jelimet Pak. Kedah betul-betul apa adanya menggalinya. Wonten makam Wonogiri kan termasuk makam ageng Pak. Malah no pendatang. Terakhiripun KRT Raden Denayu, no kata sangat nek wonten datang mriku sampun mumet Pak. Nah, wonten Wonogiri wonten Demang Sempu. Yai Sempu wonten kalih nika kaliyan nika ning kok Demang Sempunipun wonten makam Wonogiri. Lah nek dipun gali niku sedheripun sae. Sedheripun nisanipun didamel saking batu bata merah. Katanya menika menuju ke Hindu. Tapi kok Demang Sempu? Lajeng wetan Sempuna napa niku? Jenengipun napa Pak Bowo? Makam Wetan jenenge Wetan Sentono. Ini kan jadi wonten tengah Sabin Pak. Makam Sentono. Lajeng wonten pesanggrahan sukunan. Nika wonten makam Condro Geni. Nika. Sanes-sanes pun Pak kata Pak. Wonten Lembujaya. Mereka yang tidak dusun tidak Sabin ingkang merti ingkang wonten Sumare wonten Wonogiri nggih menika Eyang Lembujaya. Menawi nek kendhuren ngoten niku Pak. Lah kaumipun ngoten niku. Menawi budaya mriki tasih sae Pak. Walaupun tidak terdata tadi itu. Bilih contohipun Pak zaman modern niku Pakem Binangun nyadran malah tambah nggih Pak Marjuni nggih. Kedahipun kan Magirang. Pakem Binangun malah tempat nyadran, ruangan niku malah tambah Pak. Tapi bahasanya lebih diluweskan doa arwah. Bisa di makam, bisa di masjid, bisa di rumah. Tapi tambah Pak Pakem Binangun niku. Kedahipun kan Magirang nggih Pak. Namun wonten Pakem Binangun malah tambah. Nah, itu kan suatu hal yang menarik Pak. Yang menarik yang perlu kita gali. Sekalipun menawi orang tiang kenduri kalih rapat RT itu benten kathah Pak. Bapak Ibu pemuda mangkih bibar badhe magrib aturan rawuh wonten Bapak menika gadah hajat. Si hajatipun menapa?
Pak mangke bibat badhe wisak wonten rapat RT. Mangke tepat waktune kan kenduren. Mboten rapat RT. Gitu Pak. Lah menika Pak suatu hal tradisi tapi belum diselami apa kelebihannya dan kekurangannya. Waktu tepat kok mah kenduren Pak, mboten pas rapat RT ini. Nah, menika menawi Pakem Binangun merti desainipun selama pandemi memang tidak ada. Mungkin saya buat nanti tahun 2023 yang besar Pak. Bila Pakem Binangun tidak pernah minta kabupaten Pak. Saya ini pun menikah Pak. Ya kalau wingi pas 2017 wonten nggih Pak saking janji saking dinas. Namun mboten dipun maringi Pak. Lajeng gamelanipun kedahipun dana aslinya jatuh wonten Pakem Binangun pindah wonten pundi kula nggih mboten mangertos. Nggih Pak. Pakem Binangun manut Pak. Sedatosipun menawi Pakem Binangun kan kalurahan di ibu kota Pak. Harusnya kan ada lain dari yang lain. Ini, namun malah dikalahkan dengan kelurahan yang lain-lain. Saya tahu itu diem aja. Daripada malah beban gitu Pak. Dan pangapunten. Ini kudu rasa ya kita ya di budaya. Dulu pernah akan mendapatkan gamelan, tapi nggak tahu pindah kemana. Saat meninggal itu pun kalah politik Pak. Di kakak meninggal hasil rapat warganya mungkin yang normal. Tapi akhirnya nanti yang menentukan kan para wakil kita. Mumetipun wonten ukuran menika Pak. Sedahipun kagem budaya pindah kagem sanesipun. Ya termasuk lapangan itu ya termasuk budaya Pak. Budaya kan bisa ketemu semua warga, ketemu walaupun bentuk olahraga. Pak Pembiayaan saat menika lapanganipun tidak kalah dengan jadi Pak. Tiap hari dipakai PSS. Kemarin Liga 1 di sini, Liga 2 ya di sini, U16 ya di sini. Monggo saking dinas, mari badhe sparring dinten Jumat Enjing Pak. Kula tenggo U40 Pak. U16 U40. Monggo saking harga kalau ini saking Purwo sampun. Ya punya untuk itu budaya kerukunan tadi Pak. Bila Pakem Binangun gadah moto Pakem Binangun guyub rukun migunani. Ini Pak. Ini kan yang damel saking UGM Pak, tim UGM Pak. Untuk waktu membuat saya RPJM GES itu yang tim utama dari UGM, termasuk menika mugi-mugi tahun ajeng sampun wonten budaya digabungkan dengan kesehatan Pak, healing. Nggak saking UGM Pak. Nika luasipun tanah wonten 2 hektaran. Dari mungkin Oktober sudah dipresentasikan di kelurahan. Di situ ada kegiatannya macam-macam Pak. Budaya itu akan terangkum dalam budaya kesehatan. Ini. Nah ini harapan kami, mohon doanya Pak, dukungannya. Bila Pakem Binangun mengajukan izin ke gubernur, mohon dibantu Pak, misalnya dari sini Pak. Karena sangat penting untuk Pakem karena RT RW-nya dari DIY juga bahwa Kapanewon Pakem sebagai destinasi wisata berbasis lokal berdampingan dengan bencana. Nah, bencana itu termasuk wisata sekarang. Wonten Lapapi Jaruna kan kata yang tamu saking Tenturgo mriko. Wah, malah sampeyan Turgo wonten Syekh Jumadil Kubra sampun sae undang-undangipun wonten 1000 pinten yo ditang kula bingung terus nih dumugi puncak menika. Nah, menika Pak. Nah, ini monggo bahwa budaya itu tidak yang kita lihat namun yang bisa lihat maupun yang tidak dilihat. Ini kok. Saya pun contohipun Jatilan satupun Jatilan nika panceripun wonten Kapanewon Pakem nika wonten Pasar Srowolan Pak. Wonten Kapanewon ingkang Sukidah ya Pak Panewon nggih wonten Pasar Srowolan. Jatilan punya telah paling tua itu Srowolan Pak. Sana-sana simpunnya sampun putu wayah buyut nika sampun aslinipun Jatilan wonten Pasar Srowolan. Warga Srowolan ini lah nika monggo. Kalau nggak teman Pak, nek kan turut sebulan ini. Yang belum itu Demang Sempu belum dibuka. Kalau rumian tasih suwagi nggih Pak, bahwa Pak Slamet ya mau membuka sama Mas Pur Sempu itu. Punya kok Demang Sempu di sini. Ini cuma ini
bolak-balik loh Pak. Saya cuma mumpung kesempatan ini sebetulnya budaya dan seni itu bagaimana. Saya pun sakit untuk malah mboten ketuk ya Pak. Sepun saking kesebangpol juga nih Pak Penemu. Ini dari kesebangpol DIY juga masalah ini Pak. Nah, nanti kalau dipadukan yang kabupaten sama DIY terpadu, tentunya akan menemukan jenis-jenis desa tadi itu. Harapan kami, monggo Pak ini selalu komunikasi di wilayah, karena di Kabupaten Bangli termasuk tadi itu wisata berbasiskan bencana tadi, bersifat lokal namun rasanya internasional. Ini kok Pak, ini kok yang ada, semoga ini menjadi impian warga Pakem untuk hal-hal ini. Karena bagaimanapun kalau digali Pakem itu banyak ketilasan. Ini yang tidak punya candi itu kalau dilihat sejarah ya ada candinya. Tapi selalu lebih condong di selatan Jalan Turi. Ke selatan ini masih ada candi. Di Purwo itu ternyata ada titik imajinannya adalah di daerah Purwo. Zaman Belanda kan digeser berapa derajat. Ya politiknya Belanda seperti itu. Hanya Pak Ngapunten loh Pak ini. Kalau golong giliknya itu pasti, tapi setelah diganti total putih, ini sudah geser. Ini kalau kita melihat ini, jangan Ngapunten ya, warna. Ini cuma saya mau pas mendengarkan suatu cerita. Kalau betul-betul mau memulihkan kembali ke akar budayanya memang agak lama. Dulu di tanah-tanah desa itu ada batu seperti lumpang, bahwa itu tanda. Di Padasan itu mah dibuang ke pinggir Kali Kuning. Itu ada kotak-kotak. Ternyata tiap tanah desa itu ada Pak, tanah sultan itu yang diberikan pemerintah Kaluran itu pasti ada batu-batu tanda itu. Di Bali kan ada Pak itu, tapi di Jogja itu ada. Kalau mencari betulnya ada. Nah ini cuma yang pengamatan saya selama saya di kelurahan seperti itu Pak. Di Kergan itu ada lumpang di tengah Kali Sentul itu banyak Pak. Sampai hari ini masih di tengah itu. Dulu kan pernah ada tempat untuk penyimpanan benda-benda purbakala di wilayah Pakem. Dulu sudah saya siapkan, namun tidak ada tindak lanjut. Ya sekarang sudah saya rubah lagi. Lokasi ini di Jalan Kaliurang. Sekarang dipakai untuk material di Tanjakan Wonogiri itu ada Pak dulu. Ya di Purwo itu banyak Pak peninggalan Pak. Ya saya amati loh Pak. Alamnya itu rasa pangroso tadi Pak. Ya John Pangapunten ini. Cuma ini mudah rasa saja Pak. Untuk kita diskusi nanti ada tindak. Intinya ada tindak lanjut Pak untuk Pakem Pak. Iya Pak Penemu jadi. Nanti tempatnya mana? Namun kalau di sini itu memang nyaman, mari ngantuk Pak kalau di sini. Nih, saya nek dalu nih kalau siangnya nek ngantuk nih mau bikin. Nanti nggih Ibu Bapak Nyun Pangapunten matur nuwun. Nuwun Bapak, kula nembe kemawon kados pangkat Pak Lurah. Namanipun politik identitas budaya. Kula ngajengaken 3 kok. Kemoto, ketata, kerasa. Sami kados kula Bapak menawi kula menika pinanggalian Bapak-bapak juga. Wong Yogya kuwi nggawe monumen apa sing dadi titikanipun tiyang Yogya. Sapa Magelang mlebu wis mlebu ning Yogya. Ning sedaya kok dadi pun bangun menika. Saking Pacitan itu mlebu ning Gunung Kidul pun mlebu. Nggih, bener tinggal. Yogya. Nang Kulon Progo mlebu ning Yogya. Nah, men kados Kabupaten Penjaringan menika namanipun Kemoto. Nek ra nyocokira so bongkar ngoten to, Pak. Nah, kalau udah Kemoto menika ingkang baku ketok neng moto Mas. Ingkang bedakaken Yogya kaliyan provinsi sanesipun menika menapa? Yen kula kok derek. Kalau dengan usulan lar baja nggih, lar baja. Kula ngusulaken apa dibangun Tugu Hobo. Ah, nganggo identitas Hobo ngaten nggih. Nggih, tegesipun lha kula nate gadah cerita Pak Lurah. Kula nate kakehan 8 wonten Ngentak-Arja Kulon Progo. Ledah. Menika sedesa. Menika pageripun Pancamarga. Ingkang bapak ibu gandeng anake loro.
Dados menawi saking Jawi mlebu wilayah Ngentarjo, wis kepagere Pancamarga, sedaya sedesa-desa. Ngaten niku maksud kula. Dados ingkang bedakaken Yojo kaliyan Solo ki apa, Semarang apa, nek kula karo Purworejo ki apa. Ketok moto maksud kula kemoto. Kula kedadi bangun, panjangane kadang kula ya ora ndadana iki. Kok digawe masif ngono bangun apa sing ketok moto maksud kula ngoten. Atus kula mau bali. Dinas kemoto. Rebu langsung iki bali. Maksud kula nggih ngaten niku. Kemoto. Cocok. Nek wis kemoto, menak ketata. Ketata menika regulasinipun. Nggih. Pun iki manajerial leadership lan sapanunipun lah. Menika nggih kewenanganipun pemerintah. Nggih, eksekutif kaliyan legislatif kaliyan nanti senengnya setiap. Nah, kang pungkasan menika kerasa. Nah, kita bindeng ngerasa iki serumah standar ini melu ngerti mulak saya ora ngerasa wae pun jos niku. Jika kalau Pak Lurah nggak bisa napa kok kampung Jawa wah kok setuju sana. Begitu mledek oh iya kampung Jawa. Abangunane wis Jawa, sak omong-omone Jawa, perilakune Jawa, lan sak panene sedaya kempel. Arek sampe sampun modern, yang sampun dados dipun bongkar ya mesti maneman gitu. Lah saiki sing dibangun jiwane. Ngoten to. Panjenengan perilakunipun kala kala. Angger mlebu ning tujuan mriku pun di mana? Wonogiri. Wes. Patrape iki wis jelas iki wong Wonogiri atus lho ngoten lho. Ingkang bedaken panjenengan mawi kados kala ngajeni. Yen tembung rajin blog ginakaken kangge mahasiswa pengenalan budaya Yogyakarta untuk masyarakat Jawa. Blog damel TikTok. Tips 5 menit menjadi kawulangan Yogyakarta. Nek kula ngisi mahasiswa luar Jawa, saya akan menjadikan Anda orang Jawa dalam waktu 5 menit saja. Oh, wah kayak 5 menit. Jadi wong Jawa kok mau 5 menit. Tenang nih. Nah, bisa saja kan dengan kata-kata rajin ngapu rancang, nganggo jempol iki monggo matur nuwun sawen selesai. Ngapu rancang mesti detik kok. Jempol yo mesti detik. Ning yen bacanipun nggih angel tiyang mendali 0 kali kok. Namung tata basa lan tata krama sikap ucap. Nek ucap yang digarap sing digarap sikap ngaten mawon. Terus wonten kantor-kantor sanajan mawi badan ngeten nek panterape sowan Pak Panewu ngapurancang nedahaken magi jempol dipun dawuhi walaupun pakai bahasa siapnya iki Pak. Iki Pak, namun saya punya usul bagaimana kalau begini. Oh iya Pak, nanti akan melaksanakan semua Bapak kami laksanakan dan matur nuwun Pak. Dan seperti itu kan sudah sejauh. Nanti ngaten terus kemoto tetoto kerasa tapi masih jauh karena ini baru 1 dasawarsa baru 10 tahun masih proses. Nah ingkang kula Pak Lurah. Kula menawi terinspirasi mbok namanipun restorasi historis. Ingkang panjenengan teriakan kula wau gali ditulis buku Pak. Buku kok Demang Sempu, buku anu. Mboten kita namung 15 halaman lho nak terdokumentasi. Nah, syukur wonten mriku lajeng sasawenipun buku literal digawe video. Paketan durasine mung 3 menit 5 menit. Dunggah nang nggon apa web. Nek ampun suwe-suwe di sono saya video ki nek nganti setengah jam le nonton enggak males Pak. Ya 5 menit 3 menit nek pengen nonton asline teko nang nggone ngaten insyaallah. Nah menika kangge senjata kula Pak Mandiri Budaya. Ingkang kalih Pak Ferry, terdokumentasi tidak. Nah ngaten lho. Lah yen wonten penilaian, historise ana, bukune ana, literale ana, WP ana, masalah mesti langsung lolos kabeh. Lalu bibar mereka menawi kepada tinggi, klausul dan melepas pos tawi satuan tugas yang tugasnya nanti membuat rencana. Kita mau ke, namun gak ada internet. Nilai untuk kebudayaan ini. Kapan kapan Sampun. Mereka sampun sakit kangge kodo. Ingkang menika Pak sampun wonten pribadi ya Pak. Ingkang satu kelurahan desa itu satu keputusan lurah. Termasuk nanti untuk NIK itu cuma 1, walaupun di dalam di pasal-pasal itu sudah menyebutkan paduan atau kampung itu sudah sesuai potensi itu.
Karena kan diminta cuma 1 SK atau 4 saat ini. Ya, saya itu lupa, flash disk saya itu hilang sudah saya. Mereka yang saling tempel ya, Saking dinas Pak situ di rumah ini yang WA mulanya Pak ini nanti kalau untuk izin NIK cuma 1 aja 1 surat untuk izin itu Pak. Apa namanya ya kampung budaya, kampung wisata, kampung seni itu cuma 1 itu Pak. Cuma 1 ya. Lalu gaji saya itu hilang Pak, kecuci. Ya matur nuwun Pak, yang Pak Menawi kula pertemuan ini harus ada tindak lanjut, tidak berhenti. Mengenai namung klunglah mungkin mboten wonten jelas. Mboten wonten. Matur nuwun. Terima kasih Pak Lurah. Sebetulnya ini konsep lanjutan ya Pak. Sebenarnya kalau desa budaya itu oke lah dia berjalan. Terus kalau saya kalau belajar dari beberapa penelitian tentang apa namanya tentang naskah-naskah kuno itu ada tiga kriteria. Ini pertama arsitektur, kemudian interaksi sosial dan expose atau ekspisi. Ada satu sebetulnya yaitu ruhnya tadi bisa filosofi, rosok dan sebagainya. Ini nggak boleh ketinggalan. Tapi yang kelihatan tadi arsitektur, harus ada pagar, ada ini ciri rumah dan sebagainya. Terus pergaulan interaksi, budaya tindak yang dimiliki Prof. Arno tadi. Ekspresi itu kalau kita mau elek-elekan nyentuh Bali lah. Bu, terus bilang, neng kono, terus neng kene kono, apa sinan lain. Nah, solusinya kalau panjenengan mau membuat semacam ini, buat ini desa mini. Saya kira cukup. Nah, jadi daripada mengkompori tok, buktek kese, gue kaya ngono kae. Pasti ini jadi pusat apa namanya percontohan. Bukannya DIY, mungkin masing-masing bisa menginspirasi daerah lain. Oh iya, yang ngono Kalimantan gini. Kenapa kita kok bisa apa namanya caur baur? Karena kita kena namanya egalitarian, apa namanya semacam demokrasi membangun. Maka yang bisa membangun joglo yang juga itu. Jadi ya mereka nggak bisa disalahkan. Kita aja bergerak apa namanya jadi arsitektur, interaksi sosial dan ekspos tadi itu sudah kelihatan. Nah, umpamanya pun ampun yang kalau warungnya ya jadi jajan pasar kayak pasar Tiban apa bisa ini bisa terjadi. Suge kok. Ya, saya kira itu sebetulnya apa namanya tidak usah kita pusingkan. Kita coba action to responsibility. Kan penjenengan aja nih ndiko kalau kita nggak ngarep-ngarep bantuan wong liya gitu lagi. Karena memang kalau harapan seperti yang sesuatu yang kita harapkan seperti mau kita, ya harus kita sendiri memang. Nggak ada yang lain. Cuman seporsi kita. Saya sangat setuju sekali. Jauh, kami dulu pernah ada semacam, bukan saya idenya, tapi ada satu apa namanya para orang tua itu, aku buat wisata, ini mirip-mirip peraton. Harapannya apa? Ya kita sebenarnya mau ngurusin caranya bagaimana dari nanti bisa aspek ekonomi, aspek budaya, aspek macam-macam bisa. Tapi karena ini temanya budaya, kok saya lalu jadi berpikir apa tenan ini Pak Lurah itu menyusukan kayak gini. Kecil aja lah, kampungnya mungkin berapa rumah berapa yang mungkin dengan swadaya atau mungkin dengan bantuan investor, jangan-jangan ini menjadi servis pakem ini nanti. Kata Mbak ini mungkin kayak warung, tapi mungkin bisa jadi. Karena berkembangnya di warung kopi loh ya. Kata Mbak. Ya mugi-mugi mangke ingkang kali Pak. Ini kan masih desain besarnya belum jadi, namun ingkang wonten dia sampun wonten griya-griya Jawi. Terus semua seniman sastra, seniman dalang ada, buku ada, apa macam-macam ada Pak. Nanti tak sampaikan, nanti saya sampaikan untuk yang UGM.
Ini kan yang titik nol healing tourism ini kan kerjasama UGM, Gelanggang J, Profesor Evan itu yang dulu Pak, nggak tahu sekarang setelah rektor ini ganti, sudah ganti atau belum untuk yang memandani Gelanggang itu. Mungkin saya sampaikan untuk nanti ada konsep Jawa lah, walaupun itu modern, namun konsepnya Jawa ini menempati 2 hektar. Karena yang di nanti ya biar suasana orang sakit ke situ itu cepat sembuh Pak, intinya Pak. Nah ini dia matur nuwun. Nanti kita sampaikan 2 tempat ini. Ini kalian tumbuh-tumbuhannya ciri khas Jogja, kados asem, kados nggih macamnya saged ugi. Terus kita orang sengaja mendesain secara utuh dari visual yang ada. Nanti digawe cilik kan iso gitu. Nah ini murni Ya, terima kasih. Mau berikan tepuk tangan untuk para narasumber kita. Mohon maaf karena keterbatasan waktu. Cara kita akhiri sebelum nanti acara diakhiri. Di sebelah kiri saya sudah ada hidangan, monggo untuk dirabi. Banyak salah kata saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Lestari budaya.